duma-duma garod nga luglugan, manipod dagiti na duma-duma garod nga luglugan nga dumaddalyas at nga manipod iti downtown nga iti ili iti San Juan, La Union, aglalo dagiti agturong nga iti agpaabagatan ken agpaamyanan garod nga direksyon. Bayat iti panagturong kayo ditoy Bombo Gina ket adu dagiti aktibidades nga may matangan tayo nang nanghuna dagiti amin garod nga tattao garod nga agnanaed nya ditoy San Juan, La Union. May sa kadagiti subsubaybayan dagiti kadwa na tattao, partikular kadagiti na duma-duma garod nga pakisalipan dagiti agkakabinta sa babae nang nangruna inangruna dagiti kandidata para iti binibining San Juan, La Union nga samutan kadagiti kandidata para iti Miss Little San Juan, La Union ken kasamutan kadagiti kandidata para iti binibining Mainhin 2023. So itatagarod nga bundaway ket adamat iti makauman tayo tatagarod nga Radia Bombo Gina iso na ket may sa kadagiti kunatagarod nga Deputy Chief of Police iti San Juan Police Station ani Police Captain Leonard Padua tapos nikastaker intay mandamagen no nya dagiti anruten no nya dagiti preparasyon ngisagsagana tatta dagiti kapulisan dito iti San Juan, La Union. So naimbag nga Rabia Police Captain Leonard Padua na imbag nga Rabi like tayo sa programang Bombo Zona Libre ken makatagwata tayo ni Bombo Gina Realina Season. So nagturungak dito ay Police Captain Leonard Padua tapos nikastaker kami makiya din na magiti Bombo Radio La Union at mumigas sa April 28 ket may ganwatan dito Danggayan Festival 2023. So dito iti mo nagarod nga panakairog nga damat iti may ganwat garod nga parada dito iti San Juan, La Union. Anya dagiti nasken nga aramidan tayo matata po deputy nya nang narunan nya dagiti alagaden wala dagiti preparasyon lalo ta umayon nga iti Danggayan Festival 2023 apo Deputy Police Captain Leonard Padua, sir. Sa amin na Bombo Rodolph, kumablawak ng peti na imbag na rabi, ti amin nga listeners iti Bombo Radio. Ito no, pitsa ti April 28, ket mangrugi ti pesta ti San Juan. So, jay umunang activity, dapat iso dito civic parade. Expect tayo ako nga karon iti heavy traffic iti downtown from Padoy Street ingana jay palengke Bombo Rodolph. So ano ato dagiti heavy traffic nairot garod nga traffic Police Captain Leonard Padua, sir, anda ba dagiti alternate route nga mabalin nga pagnaan dagiti luglugan particular kadagiti aggapo iti abagatan ken agturong ti paamyana direksyon, sir? Bali dati alternate route tayo dagiti lugan nga aggapo ti amyana nga agpa abagatan ket mabalinda nga gamitin dayto new bypass road. Sumrep da dito ayan ti Tabok, ayan ti Bamcor, dati nga Bimig. And then jemat agpaamyanan aggapo ti abagatan ket mabalinda nga gamitin jay new diversion matlaang. Sumrep da di barangay City of San Fernando. So numat mabalinda nga gamitin dito barangay road tayo no dagi jay heavy light vehicles lang mabalinda nga sumrep dito barangay Nagituban lumsod danto jay barangay Lubing isunton di jay diretsyon da di ay matumbok danton di ay new diversion na Bombo Rodolph. So nalawag dato pan nakaibagam kada kami apo Police Captain Leonard Padua, sir, nga tapos di ka sakit mabalaagan dagiti amin garod nga motorista nga stamutan dagiti amin garod nga aluglugan nga dumaldalya sa dito iti San Juan, La Union. So tatagarod ekspektaran tayo nga dagiti activities tayo nga nakasagana dito iti San Juan, La Union. May pandati Danggayan Festival Police Captain Leonard Padua, sir. Sa anya ngatan, sir, nakasagana kay ngatan, sir, nga dagiti kakadwayo garod nga mapan agronda aglalo ta dagiti activities, sir, nga maisang katito ili ti San Juan, La Union, sir. When bali Bombo Rodolph, naka-request kami maten iti augmentation may nga aggapo iti higher office kin other nga agencies kagaya ti Bureau of Fire, Philippine Coast Guard, kin dagiti maten katulungan tayo nga BPATS ti barangay Bombo Rodolph.
So might sir at least ano digiti kakinulungan tayo. So anya ti makunayon mat kasparigan sir nga ano kasparigan o may dagat agboyan niya ti civic military pa rin kumano kasparigan digiti parada tayo sir. Nang naroon digiti adati ka kadwa na garod nga umping nga babasit sir baka damdaman ket digiti may padamag nga mapupukaw sir. Anya mo digiti mabalin mo nga maibaga kada kwada sir. Jeta bumboro dalkwet no mabalbalin ko maket sa paindaan langin iti agbiyahe iti bigat kasi iti parada tayo gayam bumboro dalkwet mangrugi iti alas 7 iti bigat expected nga malpas mga alas 9 bumboro dal. So kaya sa sir at paut lang iti 3 oras lang dati sir iti kabay iti parada sir. Mga 2 nga oras na. So, 2 oras lang ang gayan sir nga. So, 2 oras lang iti kapaos iya parada. So, paano ba sir karon tayo nga makipag-participar nga iti nga parada sir? Bali gamin Bomboro Dalkwet 41 barangays ti ili nga San Juan makipartisipar amin nga barangay officials di amin nga 41 nga barangay. So dagiti naduma magdarod nga pa sir nga ahensya iti gobyerno dito iya San Juan sir makipasit damat kadi sir? Makipasit damat laang dagiti kasla dagiti daduma nga pati DepEd kinaduma pa nga attached agency iti gobyerno tayo Bomboro. Adamo dagiti drum and lyre nga mapasamak sir nga panan nga pabuyad kadagiti naduma garod nga pagadalan sir. Kun Bomboro dati drum and lyre kin dapay iti inimbitahan da nga umay di so dati PNP band. Ag exhibition tomat into no 28. Well, so idamat kuman dito may sap ka dagiti asok sa baybay dagiti tao niya nang runa dito kandidata dagiti kakapintas nga babae niya ti ilit San Juan La Union nang runa ti kandidata for Pinipining San Juan La Union kung kasamutan niya dagiti kandidata para ti Little Miss San Juan La Union kung kasamutan dagiti kandidata para ti 2023 pakay siya yung katan nakadiliti sir. Bomboro Dalp may sayang kat amin dito jayan ti San Juan multipurpose gym tayo. Dito likod lang iti munisipyo Bomboro Dalp. Yes, may sarang sa lusudan na Police Captain Leonard Padua sir. So anya madagiti karit na itata na siyempre ka nagsugin dito kadawyan nga selebrasyon nga iti ili iti San Juan La Union sir. Dito ket nabayag gamin nga nagpispista ti ili San Juan iso ta expect tayo ako nga dumugon ti tao dito talagang expect tayo nga adto ti makipartisipar tatang danggayan first danggayan festival ti San Juan Bomboro dal. So dito tama na bumbujina ni Police Captain Leonard Padua ket nanggan tayo dito panang yelaw-law na kada tayo nga dito tumuna garod nga iti celebration iti San Juan La Union may panday ti first Danggayan Festival 2023 kanabay garod nga awan nga itinapasama garod nga selebrasyon bombosina nga nuwang pay kastaket nakasaganan dagiti kapolisan iti ili San Juan iti San Juan Police Station tapno ti kastaket may daw kitain da ano niya madagiti mapaspasamak aglalo no umayen niya iti aldaw iti fiesta ta syempre ket limag agpaut lang daytoy iti lima garod nga aldaw nga selebrada iti town fiesta iti ili ti San Juan La Union bombosina. So awan dagiti maibalin nga masalusod ko kini Police Captain Leonard Padua malaksid no adda kadagiti kanayunan mo nga salusuden kanya na bombosina. Okay, maraming salamat Bombo Rodolph. Basit laing ti damaga ken ni Captain Padua na imbagarabiim sir. Welcome ti programa. Rabemat Bombo Gina. Yes sir. Sir, detoy Danggayan Festival since detoy ket umuna niya parang launching tatang atawan. O detoy ka DJ kasukat ba detoy dating awagan tayo nga ano tayo dito? Yung summer festival dyan sa San Juan, surfing break, wano sa bali pa DJ sir? Bumbuji na sa bali mat di bagbaga tayo nga surfing break kasi mangangay ijay lang barangay Orbiston do dagi nga activity bumbuji na. So dito ket solely paset laing dito iti town fiesta ti ili nga San Juan. When bumbuji na. Okay, so kasano ti seguridad tatta sir since ti concern nyo nga talaga iti daytoy pa nakaisangkat iti town fiesta ket seguridad kang ronaan na dagitay bisita, mga turista
Kasano ti assessment yu tatta, sir? Iti seguridad iti naso nga ili. Bali di assessment ni Bombogina ket may sayangkat iti first Danggayan Festival iti na peaceful kasi damat dagiti iti higher office nga umay tumulong kenyami nga augmentation tano kasta ket nitili tayo nga natal na iti ili San Juan lalo into no Danggayan Festival Bombogina. Ada ka din dagiti nagsangpet, sir, nga bisita mga local and foreign tourists, sir? Expected lang tayo Bombogina ta every weekend mat dito ikat ado nga talaga iti turista local man kin foreign tourists. Okay. So ang tiamok lang nga problema dito, sir, ket dagito taray ti trapiko. Anya? But anyway, hopefully aket ma-manage today ta iti San Juan Philippine National Police can of course with the help niya that ay augmentation force Sir Padua. Okay? Anyway, thank you so much Captain Padua. Iti oras ngayon paay mo iti programa Zona Libre. Back to you, Bombo Rodolph. Dito ka kung pwede na yan, iya pa nakamantayo kini Police Captain Leonard Padua niya iti San Juan Municipal Police Station. So naman tayo garod nga iti 100% kabaitan niya iti panagtrabaho ta niya iti garod nga kena panangkita kena panangsipot dagiti mo tan ami garod nga tattaw garod lalo dagiti kunata garod nga iti gandat nga gandat nga mangala iti banda na dagiti na dumaduma garod nga panbanag no dagiti involved iti panagtakawan ken kastamutan dagiti na dumaduma pay garod nga krimen ken aksidente ket nakasaganlat ta niya iti San Juan Municipal Police Station. So dito pa lang tinak may danon na Bombo Gina manipot pa lang dito San Juan Municipal Police Station para iti Bombo Zona Libre, Bombo Rodolph Madera para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat Bombo Rodolph Madera. Iti dayta nga report manipod San Juan Police Station. Kasamaten, thank you so much ken ni Police Captain Leonard Padua, Deputy Chief of